Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakatuhu. Añí Mufi Sarkani, aijja 11 tarík Me 2026. Onorár muúntu Arkanor zobinor bútore mobgagi ókkolor torfóttun town ókkolor kobza goijjé de híinor máze military torfóttun hawai hamla ókkol gorí ar dase nestnabud gorí félar de híinor babote kessú hotá hoiyúm. Te aró dase Bangladecór muhajir refugee camp or máze Rohingya mozlum koum ziín asé, híine dase din bodin ocánti perecani zahér gorédde, kessú Rohingya koumor bútore hóraf group ókkole dase Rohingya koumore ocánti perecani rakíbolla buli aró kucíc gorédde híinor babote kessú hotá hoiyúm. Te aró dase kessú dase koumor dalal ókkole dase din bodin dase Rohingya koumore Malaysia, Thailand ebálla kucíc gorédde, héndilla manúic ókkolore din bodin Bangladecór sorkaror torfóttun ar dase Malaysia sorkaror torfóttun dóredde híinor babote kessú hotá hoiyúm. Te aró dase Arkanor zobinor bútore zibá Rohingya koumor freedom fighter, ziín niki sóiyi sóiyi gorí Arkanor zobinolla ham gorédde asé, tarár torfóttun dase kamiyabi óiye hén, ere dase kessú báiyaindóre dase information ókkol, hóbor ókkol zana de híinor babote kessú hotá hoiyúm. Te hás gorí dase foila cúrur máze military council or torfóttun ziín niki mobgagi ókkole town ókkol, elaka ókkol kobza gorí ar ehón mobgagi ókkol hókumot gorédde asé, híinor máze dhoilla dhoilla zagar máze Membiya, Cokto, híinor máze dase military torfóttun dase jet plane ókkol zai ere boro boro hawai hamla ókkol gorónor zoriya dase beca beci dase bagi party ókkolor mootor aró dase mobgagi ókkolore maredde híanor mazé dormiyanor máze dase beca beci civilian ókkolor dase nuksanor din bodin dase civilian ókkolor moot edde ar gail edde híanolla buli aró Bormar bútottun, Arkanor zobinor bútottun Mog ókkole dase military birudde din bodin awaz ókkol tuledde yó héndilla dehá zar. Te hás gorí ehónor time or máze ziín niki Arkanor zobinor bútore mobgagi ar dase ziín Mog koum asé híine musolmanor sára cántit táibolla buli aró ziín kucíc goijjíl de asé híine dase cántir máze tái no farer. Ódde dase military torfóttun hawai hamla ókkol, jet plane hamla ókkol gorónor zoriya dase beca beci dase Bormar Mog ókkolor ziín niki bagi party ókkolor asé híinor din bodin moot edde dehá zar. Te aró dase mobgagi ókkolor torfóttun Mongdu, Busidong, Rasidong híinor máze musolman ókkolor dormor uore gorí bade zai zulum ottacár gorér, ziín niki mobgagi ókkolor torfóttun town ókkol, elaka ókkol kobza goijjíl de híinor arekbar military torfóttun wapes loibolla buli aró din bodin dhoilla dhoilla zagar máze hamla gorar máze, lorai gorar máze asé hén ere military council or media ókkole dekídde dehá zar. Te aró dase Bangladecór muhajir refugee camp or máze ehón foijjonto Rohingya koume oinno ekkán decór máze zai bade hijrot gorónor foreyó dase cánti no far hén ere kessú murubbi keram edde Rohingya koumolla báfa sinta gorédde manúic ókkolor torfóttun din bodin dase zahér gorédde dehá zar. Toi ziín niki Rohingya koumor bútore kessú goddar ókkol, ziín niki katel ókkol uiththé de asé, tará din bodin Rohingya koumoré dase fitna edde fasad or máze fasaibálla buli kucíc gorér. Ziín niki Arkanor zobinor bútottun musolman ókkol hijrot goijjé de asé Bangladecór zobinor máze nizor imanoré edde, nizor maa boinindor izzotoré basaibálla. Ehón foriyar decót zonor foriyó dase kessú manúic ókkole nizor dec fai fán gorí, nizor woton fai fán gorí dase Rohingya koumor hókumot gorér, Rohingya koumor dase zulum gorér de híanolla buli aró manúic ókkole perecani ocántir sáñte dase din bodin zahér gorér. Hás gorí dase ziín Rohingya koumor bútore hóraf manúic ókkol, ziín hóraf group ókkol, party ókkol asé, Allah pake dase taráre hedayot nosib gorouk. Fottí zonore dase Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla nizor decót zai ere, nizor Arkanot zai ere mehénnot kucíc gorí faribálla dase Allah toufik nosib gorouk. Te hás gorí aró dase kessú Rohingya koumor obuz báiyainde din bodin dase Rohingya koumor báiyaindóre edde boinindóre dase Malaysia, Thailand aníbolla buli aró kucíc gorédde héndilla time or máze din bodin Bangladecór sorkaror torfóttun check post ókkolottun dase dóri dóri bade Rohingya ókkolore ósi ósi bade dase Malaysia zadde héndilla manúic ókkolore dase din bodin dórar máze asé. Yíanor zoriya dase Bangladecór sorkaror torfóttun dase beca beci dase request ókkol, onurot ókkol gorér, ziín Rohingya koum dase dhoilla dhoilla supply óibolla buli aró kucíc gorédde asé, híinore dase dhoilla dhoilla zaga no debolla buli aró. Toi ze manúic íne dase bidecór máze aníbolla buli aró búrot ani kucíc gorédde asé, taráre dase Bangladecór sorkaror torfóttun dóri aró dase kanun mutabek, Bangladecór ain mutabek zeddúr sáza diya fore, zeddúr cásti diya fore, héddur dase cásti diya zaibo hoódde dehá zar. Hás gorí dase ziín Rohingya koum dase Malaysia, Thailand aibálla buli aró kucíc gorédde báiyain ókkol, boinain ókkol asó, onorá no aibá buli acá gorí. Onorá zendilla Malaysia, Thailand asan mone goró, zendilla cúbida mone goró, héndilla cúbida no. Allar waste farodde óile onorá no aibá buli añára acá gorí. Toi hás gorí dase Allah pake Rohingya koumore sóiyi buz dan gorouk. Toi aró dase ziín niki Arkanor zobinor bútore mozlum Rohingya koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla Arkanor zobinor máze mehénnot kucíc gorédde ze báiyain asé, Arkan Rohingya Salvation Army zibá asé, híbar torfóttun dase dhoilla dhoilla zagar máze Mongdu, Busidong, Rasidong híinor máze hás gorí Mongdur uttore beca beci dase mobgagi ókkol loi aró dase din bodin lorai maramari soler hén hoódde dehá zar. Te hás gorí dase tin zon, sair zon héndilla dase dhoilla dhoilla zagar máze mobgagi ókkol ókkolor mootor, aró de asé bodda bodda ziín de asé lorai maramari ó de asé, híinor mazé de asé dorzon dorzon Mog bagi ókkolor moot ó héniyaré kessú sáñti báindor torfóttun information ókkol zanaile dahá zar. Toi hás gorí de asé Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla sóiyi sóiyi gorí mehénnot goródde, kucíc goródde báin asé, tarare de asé ducmon ókkolor, zalem ókkolorttún de asé Allah pake zitaiyaré de asé mumikká baraiyaré rakók. Allah pakor hañsé fottí zone dua gorim, Rohingya koumor azadilla ziíne mehénnot goródde, kucíc goródde báin ókkol asé, Allah pake de asé tará fottí zonore de asé zalem ókkolor mukabelattún zitaiyaré rakók. Toi aró de asé ziín niki oinno oinno partir báin ókkol, oinno oinno partir gurufór báin ókkol asé, tará e bekkúne de asé ettefak ittehad óiyaré Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla mehénnot kucíc gorí zaibo buli añára acá gorí. Toi de asé Bormar bútore, Arkanor zobinor bútore ehón Mog bagi loiyaré ziín niki militari asé, tará loiyaré de asé zobordos lorai maramari ókkol soler, din bodin de asé awam pablik ókkol morodde dahá zar. Toi Arkanor zobinor bútore zibá Mog bagi asé, híba loiyaré de asé ziín Rohingya koumor átiyar dóijje de parti ARSA asé, tará loiyaré de asé din bodin maramari ókkol ór héniyaré. Toi din bodin de asé lekíyaré aiyédde dahá zar. Toi hás gorí de asé ziín niki Arkanor zobinottún musolman ókkolore de asé Mog bagi ókkole, zalem sorkar ókkole hótom goríbolla, nestó nabud goríbolla saiyé de asé. Alhamdulillah, hono hálotor mazé nestó nabud hótom gorí no faribó. Arkanor zobinor bútore zodi 100 zon foijjonto Rohingya koum basi asé de óile, fura duniyair mazé hono hálotor mazé Arkanor musolman ókkolore hótom gorí no faribó. Allah pake de asé Arkanor zobinor musolman ókkolore ze zeçé asé fottí zone de asé ettefak óiyaré fottí zone de asé Rohingya koumor hókolla maa boinindor bodola loi faribólla de asé Allaye toufik nosib gorók. Toi aró Bangladecor hókkani ulamaye keram ókkolor torfóttun ziín Rohingya koumor alem ulama ókkol asé, tarár torfóttun de asé din bodin Kuran ede hádisor boyan ókkol gorór, fottí uggwá Rohingya koumore, fottí uggwá Rohingya báindore ettefak óiyaré platform ekkánor mazé aiyaré nizor ektelafore Allar saiyaré mithai diyaré, nizor zatilla buliyaré, musolmanor azadilla buliyaré, ham goríbolla buliyaré de asé, dhoilla bodhoilla zagar mazé de asé Rohingya koumore dawot ókkol der, Kuran ede hádisor boyan ókkol gorér. Toi hás gorí de asé fottí zone hókkani robbani ulamaye keram ókkolor hotare de asé amol goríbolla, fúnibolla buliyaré kucíc goríyum. Toi aró ziín niki Rohingya koumore de asé kessú hóraf manúic ókkole dhoilla bodhoilla fitna gorér de asé Bangladecor zobinor mazé, híinor zoriya de asé fura Rohingya koumor bodnam ór héniyaré kessú murubbi ókkole ar de asé talibul elom ókkolor torfóttun hoór. Hás gorí de asé hóraf manúic ziín niki manúic ókkol asé, hítarare de asé Allah pake hedayot douk. Ziín niki Rohingya koumolla mehénnot goródde, dhoilla bodhoilla decor mazé, dhoilla bodhoilla zagar mazé, tará zodi sóiyi sóiyi gorí ham gorédde óile Rohingya koumor azadilla Allah pake de asé fottí zonor hefazot gorók, fottí zonor dilor acá, monor acá fura gorók. Toi hás gorí de asé ziyán Bangladec asé, híyan de asé añárar dec no, zibá Teknaf elakar ehóno thaimot MP asé, zibá Shah Hasan Chowdhury, híbar torfóttun hoódde Rohingya koume de asé ehón beca beci fitna fosad ókkol gorér, hítarar zoriya de asé añárar Bangladecor estaniyo manúic ókkolottún solafira goittí muckil ói giyói, perecani ói giyói, hén hiyaré de asé Rohingya koumor uore thek ókkol lagadde dahá zar. Toi hás gorí Bangladecor manúic ókkolor torfóttun ze hotágin hoódde asé, hín de asé 100-or mazé de asé 70% de asé koumor hálot loiyaré, Rohingya koumor solafira loiyaré de asé sóiyi dahá zar. Toi hás gorí de asé ekzonor zoriya, duizonor zoriya de asé fura 40 lak Rohingya koumor bodnam no hon gorí solibólla buliyaré kucíc goríyum buli acá gorí. Allah pake Rohingya bekkúnore de asé ettefak edde ettehad óiyaré Rohingya koumor azadilla, Arkanor zobinor hókolla, mozlum koumor azadilla, Arkanor zobinor zeré lorai gorí faribólla de asé, jihad gorí faribólla de asé Allaye toufik nosib gorók. Allaye de asé añáre yó onorare fottí zonore maa boinindor bodola loi faribólla, musolmanor azadire hásil gorí faribólla de asé, Allaye de asé Arkanor zobinor zeré fight gorí faribólla, lorai gorí faribólla de asé Allaye kobul formok. Toi añár hotá óilde eddur. Añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.